Tuchung Churachandpur gamsunga Meitei khat thina chungchang ahin, tulai tah news a headline a imu masat pen u khat chu ahin. Kuki society sunga thi ahi jeh a chun, ahilouva le Kuki gamsunga thi ahi jeh a chun, ajat chan khompi ho Meitei te jong ikidouna ban uva ahung sodoh kit uvin, MLA ho tou thim ana um pouvin, politics miching mithem, ahilouva le agamsunga lamkai ho hiche a mi asao thi jeh a hin atou thim man pouvin, kiphinna jat chom chom abol uvin, government toh akihou uvin, MLA ho miching mithem nei ho akipei uvin, agamsung um ho lah hin Kuki te hi thachai ding ahi, Kuki te iti kithat le apha dem tia hi plan hoitah a agon lo tauvin ahi. Hiche thina chungchang a tuni kho ahin, eihon jong maban hinkho le ichih thei diu, ihet diu poimo aumin, tuni kho a isei diu ahi. Adang dang isei masang uva, hichepa thina chungchang a news a akimu dungjuia chun, Churachandpur district sunga Kuki thingnoi hon Meitei pasal khat aman uvin, ana kaplih uve tin thulhut chun Manipur Police hon asei e tin news a chun akimun ahi. Chuteng tahle police in aseina chun, nisim 21st January 2026 nikho, nilhah lang nidan 6:30 PM vel a chun, Mayanglam Rishikanta chu thingnoi mi hon Tuibong a kona ama jinu Chingnu Haokip toh ana man uvin, Natjang langa ana kaimang uvin, amapa chu ana kaplih uve, tin thulhut akimun ahi. Hiche athipa jinu Chingnu in aseina a chun, ajipa Rishikanta chu achesa nisim 19 January 2026 nikho a chu Churachandpur hung ahi atin ahi. Amapa kithana video clip chu a viral lheh jengin, hiche video clip a chun amapan ahinkho kihinghoina dinga chun ataovin ahin, thina chan alhung thotho in, hiche dan chu akimun, hiche thilsoh chungchang ahin police in FIR abolin, amapa that ho matdohna dingin police hon pan ala jom jing uve tin news thulhut chun aseiyin ahi. Hiche athipa hi Meitei pa hi amin Majanglam Rishikanta ahin, chuteng tahle ama hi ajinu min hi Chingnu Kuki ho ahi. Kuki le Meitei ikidou jing lai uvin, Kuki le Meitei agu a akicheng jong kium nalai ahi. Hiche a hi thina atulo ahi ti hi achom lama hetthei. Chuteng tahle news a adanga imudoh dungjui uva chun, Meitei hiche pasal Majanglambam Rishikanta Singh kithana chungchang a hi phatea kholgilna aumna dinga hi NIA, National Investigation Agency ho henga pehdohna Manipur Meitei ho chun anei uvin, hiche hi Governor Ajay Kumar Bhalla in thuphon ahin bol e tin news a chun akimun ahi. Ajay Kumar Bhalla chun athite insung henga lunghempina thu jong aseiyin, mi that a pang ho matdoh a aumna dingin state le centre force ho kithokhom combined operation abol jing uve tin Bhalla chun asei jing nalai ahi. Hiche athipa Meitei thipa chungchang a kisai toh hin, ama thina toh kisai a hin, hiche FOCS ti chu Federation of Civil Society Organization Manipur in press release abol in ahi. Amahon aseina uva chun, achesa nisim 21st January 2026, jan pung 6 makhai PM vel a, CCpur District Tuibong Town Jail Campus a um cutter khat a kipat Kuki militants ahi tia ginmo mi themkhat in amatna apohdoh jouva, Henglep Police Station hopsung T Natjang mun khat a, Kakching Khunou Uchal Makhong Leikai a kon Tuibong a um ajinu koma niphabep um Majanglambam Rishikanta, kum 39 mi, ama chu mihem hina a lungsetna beihela kithat hi Federation of Civil Society Organization Manipur in nasatah in demna ahilouva le condemn akibol e tin aphong uvin ahi. Chutoh lhona hiche thilsohna a adih chule themmona nei Kuki militants ho phatecha a gotna akipehna dinga National Investigation Agency henga hiche case hi kipelutna, hiche thilsoh hi adihchet a thutanna akinthei lam phat a musah hihen lang, Manipur a soh kum 3 lhing gota crisis hi civil society organization ho le government a initiative jaona a kingaitona a kon hiche ol ol a masang dinmun tobanga ahung um kit got vanga hin koitobang mi themkhat in akah kah le deium lou tah thilsoh ho asosah a, chuteng tahle Manipur a cham le lungmonna ahung um kit louna ngaito mithem khat um hitam ti hi amahon nasatah a aginmo uve. Manipur hi communal turmoil khat a kikoi a alangkhat a sei dinga chu vested interest ana tong elite group themkhat in hiche crisis hi phat gomkom lah a um ponte tia seilou thei ahipoi tin aphong uvin ahi. Hiche thilsoh vangset umtah thilsoh chule phat neokhat masanga soh thilsoh ho chun avel a mipite aginmosah in, Manipur a masang banga chamna lungmonna ahung kile kit ding kingaitona ahi. State sunga deploy kibol center paramilitary forces ho le state forces hon jong bias umlouva lungtheng sel a na atoh ding ngai ahi. Chule state ahi masang banga cham le lungmonna ahung kile kitna ding kingaitona a stakeholders ho kijahmat topi a thakhatna natoh khom ding apoimo e atiuvin ahi. Hiche tua ihin sei cheng u chun Federation of Civil Society Organization, FOCS Manipur in hiche athipa chungchanga hi demna ahilouva le ama in alungnop lou nau nasatah a ahin phon u ahi. Hiche athipa Meitei pa athi toh kisai a adang dang news kimu chu ipi ham itile hin, hiche chungchanga hin eiho nam sepai KNA ho jong kingohna nasatah ana um in ahi. Hiche kingohna hi mi tampi in jong KNO isopi ho, inam sepai ho ihethem pouvin, hiche ihethem lou jeh uva chun isopi ho, nam sepai ho in jong amahon hilchetna ahin bol uvin, hiche hilchetna hi amahon ahin bol toh lhona eihon jong ipom diu, isopi KNO ho i-oimo talou diu ahi. Hiche pa thina chungchanga KNO isopi nam sepai hon, amahon hiche seichetna ahin bolnauva, thuphon ahin bolnauva chun hitin asei uvin ahi. Achesa nisim 21st January 2026 nikho a Churachandpur Tuibong a kon kipuimang Chingnu Haokip jipa Majang Lambam chun Churachandpur ahung theina dingin KNO le Tuibong TSQ in phalna apeh e kiti chu adihlou ahi tin Kuki National Organization, KNO in seichetna anei in ahi. Hiche hi 22nd January 2026 nikho a KNO in thusoh abolna a chun amapa in Churachandpur ahung vil chu hetpehna kinei pon, pan jong akila poi tin asei uvin ahi. Hiche chungchanga Meitei pa ahung na ahi, KNO le TSQ in phalna apeh jeh a hung lut thei ahi ti hi mi tampi in eina sei u khat chu ahin. Hiche chungchanga hi TSQ le Tuibong TSQ le isopi nam sepai KNO hon natna anei pouve. Natna anei lou dan amahon seichetna ahin nei uvin, hiche hon jong tuni kho a kona ihetchet diu, ipom diu, isopi ho themmona ding ihol lou diu ahi. Hiche Meitei pa thina chungchanga hin i Kuki nam sung society sunga jong mi tampin thuphalou tahtah in seidoh uvin, numei tampi jong a-oimo in, jat dang toh kicheng ham, ahilouva le adang dang toh hinkho mangkhom ho nasatah a gotna, ahilouva le housetna ahung umdoh tan, alang alanga mipi lunghanna thu kija ho chu ipi ham itile, eimi numei ho Meitei toh thunop lai a kicheng ho chu naki oimo pouve. Hinla gal ahitah jeh a tuni chana hichan geiya kibol nunga kaji kacha nati nana lai uva, nakihou jing uva, nakimuto jing uva, nakikouto jing u ahile, mo nachan diu mong ahi atiuvin ahi. Tu chunga Chingnu Haokip jipa Meitei pa chu akithat tai. Chingnu jong ajipa ngaina a kap kap ahi. Ahivanga ajat mite jong kipah dehlou, achunga lunghang ding tampi kium kit. Meitei te jong achunga lunghang kit u, tha dinga apuilut ahi ati kit u ahi. Najipa nangailut uleh, najipa koma nakium thim thim diu. Achuti loule thipbeh a nakium diu, najipa Meitei pa chu nahaimil u ngai ahi. Achuti loule Meitei toh kicheng ho mi jouse vetdan hung hi diu ahi atiuvin, japi mipi hon alunghanna ho news a lam chom chom a mi lunghan ho akimu tan ahi. Chuteng tah jongle adang dang a kimu dan chu ivet na le hin, thu kija dan le mit a mu thei a thilsoh chu galmi ehsen khat buffer zone hung galkai jeh a tonsot a dinga choldo dan ahin, ajinu hi eimi isei ma bama Chingnu Haokip akitin, ajinu koma ahung kholjin a kimandoh a kithat dan ahi. Meitei pasal toh kicheng hon jong koulut tei ding go hih uvin, nangma amaho lah a naum thei le um inlang, naum thei lou le hiche chu nangma kigel tan. Tua sopi Chingnu Haokip jong hi Meitei ten atha nom kit diu ahitai. Video a akihou dan u chu ivet le ama chunga ginmona um ahi atiuvin, ajinu ding chun thohhah nante hinla alou thei lou mun ahi. Mithat hon jong abol dinga lom abol u ahi. Gal kichai kah a koi lang hile hichu ahi ding mong ahi. Kiletsah tah le kihoitho sah tah in Zalen gam joure, Zalen gam joure tin video ahin sem jing uvin, ahi dia KPI area hi ajot pai jing u hile akilom jingin, amin noise dan u avetsah u ahin. Koi hile buffer zone ahung galkai kai chu tonsot choldo mun lhung ding himai ahi. Lamlen a gari lhai ho jong hi khatvei toto check bol jiji angai tan, ajinu eimi hija, ajinu koma hung lut aum jongle phatsahna um masat ngal loule hetdoh thuthu ding, hedoh thuthu ding ahi atiuvin ahi. Gal chu gal ahi, galmi chu galmi ahi ti ihetdoh loule ahiti bep ihi jing diu, Kuki Zo te chunga gal kibol hi akibol khel ahitai ti hetsahna khat jong hi tu chunga thipa hi. Hiche tua isei ho chu kasopite ho, viewers ho, news a hiche Mayanglambam thina chunga mi tampi in news a kimu ho le mi tampi in alunghanna thu ahin seinau chu ahi. Hiche chungchanga hi eihon jong ihet diu chu poimo chu ipi ham itile, akhatna jat dang toh kicheng jing, agu a kidei jing, kingai jing ho, ijat vei isei vang uva ana vu lou bang ho hin tuni kho ngai kit u hite. Tuni kho ngai kit u hite. Hiche Meitei pa thina ho jong iti thia iti um ham ti jong isoh kei tauvin. Hichea ijildoh theiu le ihetdoh theiu chu ipi ham itile hin, gal masanga kona jong kol le vai toh sapkang te, ahilou le ipi noukang te, Meitei, Kuki, ahilou le jat chom chom hijouse toh, hitia hi sum choi choi pou imu uva, ikideipi uva, ikichenpi u ahitan. Hichea hi pasal in jong numei akichenpi in, numei in jong pasal akichenpi nai. Hijongle pasal sanga ivet na le hin, kasopi numei ho hi, Kuki nam numei ho hi ival dehset dan akilang jingin. Ani ani a video kol le vai toh iumkhomna a viral in, sex imanna ho aumin, video phalou le ibol a, ikikiss na ho, ilupkhomna ho, lim ikilahna ho, nam mite ijohna ho, my life, my rule ti ho pou, jat chom chom hitia hi i viral jing uvin. Hichea bana jong Meitei toh ikicheng uvin, kol le vai toh ikicheng uvin. Kol le vai Meitei chu deilou ding tina hilou. Ken jong kahin kichenpi maithei, ijat khe am? Nang jong nakichenpi maithei, ijat khe am? Hijongle first priority a ikoi diu, inam sung joh ingailut masat ding apoimo dan itahlang nom u ahi. Tuni kho a vetang, jat dang toh ikichen u chu asepoi itiu hi chu, ahivanga asetna chu aphatlouna khat ana um ji, hiche chu tuni kho a lhung ta hila. Jat dang toh nakichen jeh a, jat dang toh hinkho iman khom jeh uva, Meitei ho toh ikichen jeh uva, ikidei jeh uva, gal ihin nei uva, hiche a jong chu igal nei tah jeh uva, jat dang mi toh iumkhom thei talou, iji toh lungmong a iumkhom thei talou, idongma toh lungmong a iumkhom thei talou, agu agal a hinkho iman uva, min ihetdoh le gotna nasatah ichan lo kit u, hiche chu hi jat dang toh kichen hi aphanan, ahivang aphalou khat aume itinau hiche laitah chu ahi. Hiche a hi eiho ikigel diu ahi, kasopite ho. Ikigel diu ahi. Konkhat in Kuki gol ho nakitah momo thei u toh, uichal jongchal pou natiuvin, numei konkhat deh din Kuki pasal nasatah in nasei seiyuvin. Hichu iti no kadei diu ham, kol le vai toh kakichen uve itiuvin, my life, my rule itiuvin, nomsatah in ium kit nalai uvin ahi. Tuni kho a aboi chu isopinu Chingnu jong Meitei toh ana kichen khah jeh a gal ihin nei tauvin, aji toh agu agal a hinkho aman khom ahitai. Genthei tah a aman khom ahitai. Lungmong sel a hinkho aman khom talou. Ahi chung chun a jong alungmon louna bana ahin hetdoh nini uva tuni kho a thina achan lo kit e. Hiche thina a kona jong chu Meitei le Kuki ho chu ikidou nau bana kidou nasa cheh hung sohdoh kit ding tai. Gal hi eiho mama in isuhsou sang beh u ahi tina ahitan ahi. Adang dang toh Meitei toh kikhut jop, kol le vai toh kikhut jop jong hi ithanom momo uvin. Adeh a nam numei ho chingthei u hitin, mi toh jat dang mite toh kidei tete ngailou, ilungset mong ho jong chu alangkhat in hiche chu henge, toh tokop tah tokop in thuchom in koi tau hite, sei tau hite. Atamjo hi lungset mong mong jong hilou, sum le pai achoi man a kideipi lou jong akium kit jin, minsetna tampi ipoloh uvin. Tua hi gal nei lai hiuvin, jat dang mi sanga inam mi joh, inam sung, society sung ngailut phat ahitan ahi. Tua agu agal a Meitei toh kihou a, khatvei tin hung viral ding, khatvei tin jat jat hin bol doh ding jong hi kium nalai hi, kium da lou hi. Hiche tobang ichih thei diu, tuchung thilsoh a jong hi adeh a jat dang mite toh kicheng ho hi khahdohna le lunglim geh a um phat, khahdohna, chihdohna inei phat u ahitan ahi. Tuni kho a kol le vai foreign jat dang dang ho toh kicheng ho jong hi Kuki society min amu neo hin, khatvei tenga le jat le nam kikhenna ahung um tenga le hung genthei nalai diu, hiche jong hi mu masat hin, akani diu kho vet jou hilou hi. Tuni kho a hi first priority a inam mite hi ijeh dinga koi leu hen pha ding ahi. Koina ma jong leu hen, accidentally a mi chomdohna hung kichen a um kit nalai mai thei, hichan geiya chu hi. Ipi le itup phot phot diu ahi, itup phot phot diu ahi. Hiche jeh a hi nungah gollhang mi tampi jong jat dang toh umkhom nau video ahung viral jing phat masa lai a jong, tunung tuban ti jong le hiche jong chingthei u hitin, ijeh ding jong ihol nauva, ijeh ding ihol nauva chingthei u hitin. Tuchung nam sunga thil lhung hi imacha jeh hilou, Meitei toh Kuki ikibui tah jeh uva, aji toh aguh ga hinkho manga nomtah mang talou, ajona thina chan lhung lo ahin. Hiche hi ivet diu, o, jat dang toh kihet hi ahah dan hi, eihon aphat lou dan hi, themkhat igel them diu. Tuni chan geiya jat dang toh kihou a kidei dei nalai ho ivet na le hin, nam ngailu louva mi tampin asim gam ahitan. Hiche konkhat in pohnatna thangtomna ila kit uvin, kamtin isei kit jiuvin ahi. Nachangseh a nadin jou lou ding kihet in lang, nam mite thusei ingai jing diu hi apoimo in ahi. Lamkai ho thusei ingai jing diu hi apoimo in ahi. Iji nei nau, idouma holna diu, ijeh a jong hi hoitah a ichih thei diu apoimo in ahi. Kukite gal nei uvin, min einoise na ban uva noise bena dinga umlou ding ahi. Hiche Meitei pa thina chungchang a politics lamkai ho, MLA ho, minister ho, ahilouva le president ho, agamsung uva Manipur, Imphal sunga tulai tah a kilohlha jing uva, abuipi uva, Kukite hi iti tah le kasumin sa dem tia athahbeh a hung sosang doh kit ahitan ahi. Hiche hi ichih thei mama diu, adeh a hiche pa thina chungchang a hi mi tampin ithingnoi ho ham, ahinge, alangkhat a koi pen atha ham, ipen atha ham chong chu buipi daute, thingnoi hon atha hen lang, milham in ithau u hen lang, koin ithau hijongle, hiche ho chu eihon ibuipi lou diu. Hiche pa thina chunga hi khutnat nei ho, athat ho jong i-oimo lou diu ahi. Gal nei lai ihi jeh uvin, athat hon jong abol dinga lom akibol ahi tia joh hi aguh a ipachat diu ahi. Aguh a ipachat diu ahi. Meitei pa thina chunga athat ho jong hi, igalmi ahi jeh uva amahon jong athangtom jeh uva chu athau ahin, hiche chungchang a jong hi oimo jong oimo lou diu ahi. Oimo, imo, asetna isei u ahipoi. Inam gollhang ho jong chun ana thau uva hi, o, hichan geiya kihong eibol uva, ipi ham tia, amaho jong chun khut thah lhauna a, hitia chu thangtom jeh a, nam ngailut jeh a, agalmi ahi jeh a chu ana thau hi ding ahin, hiche tobang dinmun chu koima i-oimo talou diu. Ahilouva le central government hon mat ding ahin ti uva jongle, mipi ikitho uva, itin le ha itho uva, inam sepai mithat ho hi min ahin mat got uva jongle nasatah a ihuhdoh nalai diu, mipite jong hiche dinga gotsa ium nalai diu ahi. Hitobang dinmun hi lhung kit hih hen iti uva le, hiche a koi khut a kingam tile, jat dang toh aguh agal a kiho, kihe jing ho, kidei jing ho khut a ikingap u ahi. Hiche ho hi, hitobang thina chungchang a hi, keima ma in kakibol khel ahi tia joh ilah diu, mabana iche thei diu ahi. Chuteng tah hitobang thilsoh chungchang a hi, athat ho, khutlha ho, inam gollhang ho, kahepoi inam mite ho, khutlha lah a ana jao ho jouse jong i-oimo lou diu ahi. Agalmi jeh a chu ana thau ahi tia ilah diu ahi. Chuteng tah le, avel vel hin sei kating, central langa, Meitei langa, lamkai jat chom chom ho, NIA kahepoi, investigation jat chom chom kahepoi, force ho jat chom chom kahepoi, akhol dinga, ahilouva khatvei teng le police in ahin mat ding ti ho tobang ija jing uva, ahin mat vang le, nam miten hiche a hi, tin le ha thu a, nasatah a pan lah diu, inam gollhang ho, mithat ho chu, koi ahi jong ihepouve, ihuhdoh nalai diu ahi. Tu chunga thina chung hijongle Pathen thu toh akitoh poi. Ahilouva le na thusei jat chom chom, ipi ham, Pathen thusei khat dinga na kilom poi, kipo hite tuni kho a keima tah jong. I nam gollhang hovin, avel vel in kasei in, agalmite chu, galmi bol ana bol hite jong ina lah diu. Mabana ichih thei diu ahi. Ngai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.